Ndaaren, gibbi Lagine inna heɓi indépendance muɗum. Indépendance wonɗo entre guillemets. Duuɓi 66. Taskoɗen ɗum duuɓi 66. Ndaaren kon ɗum feƴƴi e leydi Lagine ndi. Ndaaren kon to wonɗen hannde. Ndaaren hoore meɗen. Haray si ɗon nande lan, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. No mi wiiri non, o live mo mi ari ɗo ko live na juutuɗo. Falaaka yo juutu. Ko mi addi, ko addimmi ɗo ko en tasko. Ndaaren ko ko waɗi ɗo Nzérékoré. No mi wiiri non, mi waawataa on jonnude bilan on, parce que chiffre ji buy, adaduuji buy no addeede. En fuɗɗorike wi'ugol 30 morts. Fewndo waɗi pet. 30 morts, 30, 30. Hannde kam woni e waɗde o live ɗo ko haala 300 woɓɓe ne wowde fii mum. Mi janngi jooni ɗo e mi arde mi fuɗɗo o live ɗo, déclaration diaspora forestière on, jooɗiiɗo Washington woni ko winndi. En anndi non si innaama diaspora forestière on ko ɓen tawooɓe ka jananiri iwɓe ɓen ka forêt. Ɗen anndi non ko ko waɗi ɗo ko forêt waɗi. Nzérékoré, plus précisément. Si ɓee ɗoo ka wonno 30 hannde ɗo ino wowleede fii innde 300. Miijitoɗen hoore meɗen. Miijitoɗen wonkii gooti. Wonkii gooti. Parce que hannde ɗo ko guerre de chiffres wona waɗeede. Mo kala no wowlude ko faalaa. CNRD on wi'i ko 56 woni ko maayi. Hiɓe ƴettiri ɗun ɗoo wa si haray nandi si innaama 56, même si ɓe inni ko provisoire, naa ko laatii kon fow, naa ko laaɓi kon fow, naa sakkitoro jun ɗun. Kono miijitoɗen ɗoo. CNRD naa hecci hankin ɗoo ari. 5 septembre ɗoo, 2021. Duuɓi 3. Kamɓe, mayɓe ɓen ara ka manifestation ji ɗoo ko njelu. Comme par hasard, même chiffre. 50 et quelques personnes. Ɗoo kadi 50 et quelques personnes. Yo ɓe jooɗii ɓe tasko hoore maɓɓe. Hara en araali taw enen citoyen ɓe ɓen, enen civil ɓe ɓen. Neɗɗo gooto haanaano maygol, parce que ñande ɓe arnoo ɓe waɗi coup d'état maɓɓe on ko ɓe inni. Hannde kadi yo yimɓe ɓen accire ni waregol. Naa ɗun nden ñande ɓe yewtunoo en, yaltuɗen en fow kelluɗen. Naa ɗun ɓe huninoo en, naa ɗun ɓe fodunoo en. Ɓen mayɓe ɗoo ka stade, on ndaarii ɓe. On yii mbodooji ɓe, on yii fotooji ɓe, on yii mbaadiiji ɓe, on yii ka fureeji ɓe wallinaa e leydi. Worɓe e rewɓe. Jooni non waɗen ɗoo pause, daroɗen ɗoo. Omben gite. Omben noppi. Junnen miijo. Taskoɗen ɗoo. Goɗɗo hara taway mo mari ɓiɗɗo bajjo pet. O ɓiɗɗo bajjo makko ɗoo yaltaali yahugol waɗa manifestation. Naa pineere o yaltidi e suudu, naa hayre o yaltidi e suudu, o yaltu parce que wi'aaɓe ino laami no nodditi. Inna kadi ko fii ballon. Bajjo mo tawata ko lebbi 9 neene oo ɗoo Muusa. Ŋata fiɗi oo ɗoo, o yehi o firti o boobo. Gooto. En yewta woni fii wonkii wooti kin. Oo ɗoo yaha ndu yaadu ndu tawata ko yo noddire fure oo ɓiɗɗo makko. Miijitee ɗun ɗoo. Annditon non oo ɗoo, naa manifestation o yalti goy. Naa politicienjo, leaderjo opposition noddi mo indi yaltu. Annditee koye pause wonɗen, ombee gite, ombee noppi. Junno miijo. Miijitoɗon kii wonkii ɗoo ki tawata ko neeniraawo woni ko saawi kii ɗoo. Ŋata muusi ɗun o jibini oo boobo. Boobo on kadi jibinaaka ɗon tun dey kadi woni fure ƴetti yaha surroya. Sakko wona haray muuseendi ndi haaɗii ɗoo. Oo boobo baaba mun ndenni. Musidal ari ɓatii. Ko waɗetee kon fow waɗaa haa oo ɗoo waawi hannde kadi wonde immaade seppa yaha. Naadaa lekkol, maa naadaa mecce. Ko woni woo, ko woni dow bireediije ñaamaa, kala ko waɗetee ɗoo, oo ɗoo faggaa, o ñawndaa, alaa ko waɗaaka. Oo ɗoo ñannde goo yalta ka suudu ka tawata ko fure nodditiroytee mawɓe muuɗum. On yi'ii ɗii fureeji ka ɗi waalii? On yi'ii ɓee boobooɓe ka ɓe waalii ɗon? Jooni non itten o pause ɗoo, fewten non CNRD. Hara ko wonkii gooto no maayoynoo e nder o stade ɗoo. Ɓee ɗoo, ko honɗun ɓe maayani? Ko ɓe yaltunoo ko fii lanndagol élection? Kaa ko ɓe yaltunoo ko fii wi'ugol courant maa ndiyan, ko tawata ko haqqeeji maɓɓe kadi? Ko laawol ɓee ɗoo yalti fii mun? Ko fii lekkol ɓee ɗoo yalti fii mun? Ko honɗun yaltini ɓee ɗoo? Ko parce que goɗɗo hino faalaa présentaade wonugol kadi candidat fii ngul laamu ngu tawata himo ñaawi goɗɗo waɗɗo sifa ɗun ɗon. Curieusement, mo tawata kanko kadi yimɓe maayoyi e stade. Ɓen ɗon non nden ñannde, ko senndi ɓen ɗon e ɓee ɗoo, ko parce que ɓen ɗon woo ko leader politique noddunooɓe e stade, ɓe ari ɓe maayi. Procès on ko ɗun yeetii en ɗoo. Lanɗo, militairejo, sifa oo ɗoo fus seeɗa. Wonnoo ko faalaa présentaade. Jamaa on immii, darii, noddindiri, ari naati e nder stade mo tawata hannde ɗoo no jogii nden innde. Procès hino waɗaa ɗoo, innaaɗo on procès no jogii nden innde. 28 septembre ji tati. Mo Lagine immino on inni men ronki kof. Hannde kadi fii laamu Porto ngun men faalaaka. Macceyaagal men faalaaka. Wonugol e ley laamu goɗɗo men faalaaka. Kuluuja piya 2 octobre inna Guinée hendike indépendance. 66 ans, 66. Le chiffre du diable. 66. Ñande goo mi wanno live, mi yeeti en o chiffre. Min ni ko chiffre malédiction. Woni o 66. Maynooɓe ɗon nden ñande ko 150 personnes. Woɓɓe inni 156. Kañum CNDD on nden ñande ko innuno ko yimɓe 50 maayoyno nder ton. Ko hombo wonno ardinooɗo on commission d'organisation? Ko wi'eteeɗo Mamadou Wuri Ba. Ɓe nodda mo Ba Wuri. Hannde ɗoo ko kanko woni ardiiɗo o gouvernement. Live on o dartike naanen seeɗa, mi anndaa si tawii goɗɗum waɗaali, ƴawnanee lan ɓerkoy koy moƴƴa, parce que wayi wa si live on hiɓe attaquude mo. Parce que ɗoo kamɓe ko ɓe considérata ko mone wowlude ɗoo kon ko menace mi woni e waɗude. Ƴawnee moƴƴa ɓerkoy koy, ƴawnee koy moƴƴa non. O yii ɓay tun mi fuɗɗike wowlude goongaaji ɗin, o yii ko ɓe woni e waɗde live on kon ɗoo. Ɓe attaquude live on, ɓe bonna mo. Ɗum haɗataa on tii ronka wowlude goonga on si Alla jaɓi. Parce que ko maa anndon goonga on. Maa anndon kon ɗum CNRD woni en e waɗde. Donc mi continue ko moni e yewde kon. Ba Wuri, ko kanko hannde ɗoo woni ardiiɗo o gouvernement. Bilan goo hino wiide ko 130 morts. E yiiɗo. Faseli Konaté kañum ko ɗum wowli. Correspondant jo, jooɗiiɗo Zérékoré ɗon. Ko inni mi ko yimɓe 130. Bilan on non, han jooni o wonaali exhaustif. Parce que hankin fewndo ko waɗnoo ko waɗunoo, ɓeynguure goo nanuno wondema fureeji ɗin ko e nder gayɗe wona yawete, ko foosewol wona jaseede, fureeji ɗin fof watte e nder ɗon. Ɓe dogi ka jemma, ɓe hetti fureeji. Live on, han jooni no attaqueede. Ƴawnee ɓerkoy koy, mi jeejii on. Ƴawnee ɓerkoy koy, mi jeejii on. Kono mi faala en wi'ude. No woodi ko ŋalɗinimmi. Ndaara no mi sécurisira ɗo live on. Ndaara si Sergey ɗaanaaki ɗo. Jogitee ɗon nani. Est-ce que live on ino continue han jooni? Est-ce que hiɗon nande lan? Est-ce que hino continue han jooni taƴindiraali? Si tawi taƴindiraali, ƴawnanee lan ɓerkoy koy goo. Ɗimmel mun kañun kadi mi yi'ay commentaire ji ɗin ɗi dartike taw. Mi faalaaka le kupude o live ɗo. Faala lannitaade ko mon e yewtorde on ɗo kon. Ok, ɗo jooni fow darike. Nombre de personnes on darike. Commentaire on acci ƴawde. Donc mi anndaa few si tawi hiɗon nande lan, si ɗon yiide lan. Ɗo mi anndaa fuu e muɗum. Très compliqué. Ok, ɗo on fuu darike ɗo. Ok, fuɗɗitike kañum kadi ko ini tun ko connexion on ko lente. Ok, ça continue. No woodi ko hilfimmi seeɗa. No woodi ko hilfimmi. O stade ko tournoi ballon wonanoo waɗeede. Tournoi ballon mo tawata CNRD kon ɗum waɗiri o. Annditen non stade on ko 3 avril o innetee. 3 avril, kon ɗum woni on date de. Si tawi ɗo ko 3 avril gooto mo mi anndi on en 1984, ko on ɗon CMRN ƴettunoo laamu, Comité Militaire de Redressement National. Jooni non miɗo wattani yila ɗo e goɗɗum. Sékou Touré hari ko vive la révolution. Lansana Conté ko vive le redressement. Ɓee ɗoo kadi ari wo ko refondation. Enen kon ɗum enen marɗen e ɗi R ji? Ɗi R ji kon ɗum woni ko ɗi nafi en? Ɗi slogan ji kureeji kon ɗum woni ɗum ka nafi en? Gibi inna Lagine ko Lagine. Ɗi R ji jokkondirɗi ɗo fof, kon ɗum ɗi nafi? Révolution, redressement. E ɓee ɗoo kadi refondation, kon ɗum ɗum ɗo nafi? Kon ɗum ɗum ɗo waɗi Guinéen ɓe ɓe? Ɗum waɗi maafeeji goɗɗo ɓurti tekkude. Ɗum waɗi leydi ndin ndi ɓurti nafude. O ballon mo ɓe woni e waɗde ɗo tournoi muɗum. Kon to fewndiɗen enen e qualification Lagine on ka CAF, ka CAN? Confédération africaine de football on, kon ɗum nde woni ko ɓe jaabi en. Kanko Bogolla ɗo. Kon ɗum nde wonno publication ji ɗi o waɗani en ɗin. Ko wondema CAF on a pris note. E ɓe yilta ɗo ka tawno ɗon hari ko enen duwano organisude. Jooni non ndaare o stade ɗo mo tawata ɓee ɗo maayi e nder o stade ɗo koy paykoy. Ko ɗi stade ji ɗo 2025 wonno ɗen organisirde hari CAF on, CAN on. Hakkunde mon e Allah. CNRD duuɓi tati gibi ari ka laamu. Ɓe yehi haa ɓe organisi, ɓe waɗi décret, ɓe inni hannde kadi question CAN on waɗaama hannde kadi intérêt national. Jooni non hari ko o stade ɗo mo yimɓe yehi guwidiri e mum maayi, stade mo rentrée gooto, sortie gooto, issue de secours alaa. Ko ɗi stade ji ɗo invitayno ɗen Africain ɓe ɓen ɓe ara e mum. Ɗum ɗo jooni wiyetaake ko Alpha Condé. Ɗum ɗo e wata waɗde ɗum ɗo e hoore Alpha Condé, parce que gibi Alpha Condé itta ko 5 septembre. Ɗum ko 2021 waɗi. CNRD heɓi duuɓi tati fii qualifiugol en. Évidemment, en jartananooma on organisation ɗon. Kono yo équipe on immo tun yaha. Ko ko waɗa ɗo ɗi tournoi ji ɗo. Enen Lagine ko nation footballistique fewndo ka fewndiɗen ɗo. Mi waɗa ɗo non kadi pause ngo. Et l'avant-dernière. Ñande goo mi wowlaniino en ɗo, mi inni no woodi kuddi iwtirndi ɓaawo Syli National. Goo goo taw innde nden ko innde Siliwi. Ngin Siliwi taw ngi, hingi huɗa. Woɓɓe innay ɗo jooni les éléphants de Côte d'Ivoire, kamɓe ɓe gañaade. Naa ngin ɗon tun woni Siliwi, d'accord. C'est vrai. Kono innde Sili nden, kombo de wonnoo ka suɓinoo nden? Ko Sékou Touré. Mi anndintinay non Seeku Tuure no mari capanɗe, guluuji capanɗe yimɓe, ɓe tawata kanko woni sombo muuɗum. Kan no woodi tawno ay on ɗon kanko Kambuwaaro o innetenoo. Hannde ɗoo ɓee ɗoo ɓe arii ɓe mutinii ɗii ɗoo fow. Fii wota hannde kadi annde ko on ɗon Seeku Tuure waɗunoo. Hannde ɗoo non kamɓe ko oo Seeku Tuure ɗoo tawɗo hino mari ɗii kuddiiji, ɗii kataaji, ɗii tanaaji ɗoo fow. Ko oo ɗoo kamɓe ɓe woni e hikkinde yeeso. Ko oo ɗoo non kañum kadi ƴettunoo naadi supporterɓe e nder ordre makko, ɓen supporterɓe naadaa e nder oto wi conteneur wi woɓɓe inni, woɓɓe inni ko e nder fourgonnette wi woɓɓe inni ko ZIL 830. Supporterɓe ƴawnooɓe tun cour fii ndaarugol ballon Sili. Ɓen maayi. On tumaare naa Sili mi sikki équipe on innetenoo taw. Mi sikki ka ko on tuma nden hitaande ɗon on équipe innaa Sili. Parce que aɗa ara non ko Afia. Ɓen ɓe kudi, ɓe kudi, ɓe kudi, ɓe kudi haa ko nguleendi woni ko wari ɓe e nder on stade ɗon. E nder ngin oto wi. Ndi kuddi ɗoo no iwtiri ɓaawo ngin Sili wi. Hara naa lanɗo maggi on, naa kanko innu ɗum, ndin kuddi ɗon no iwtiri taw ɓaawo Sili. Ɓee ɗoo non ɓe ara kamɓe, ɓe inna wondema e ɓe rewde kadi e stade. Ndaari e tun tanaaji Lagine ɗin fow ko e nder stadeji woni e waɗude. Jooni non, aren non e o événement ɗoo tigi waɗuɗo on. Parce que no mi wiiri non, no woodi min han jooni ko hilfimmi. Ko honno tawiri à quelques jours lannugol o transition ɗoo, CNRD waaway organisude ko ɓe inni wo ko gala? Gala pourquoi? Ɗin équipeji ɗon, si ɗi gañinoke, ko fii e yaw Coupe d'Afrique on, kaa ko fii e yaw Coupe du Monde on? Ko honɗum ballon on apportani en, gibi innuɗen hannde ɗoo hiɗen donnoni fii o ballon? Ko honɗum ɗum yaltinani en? Hino résultat on ɗoo. Hannde ɗii fureeji waaliiɗi ɗoo fof, ɓee ɗoo ɓe waawataa hettude hay gooto e siɗɗo maɓɓe. Hay gooto. Ɓee ɗoo hannde kadi ko chiffre on tun waɗoyte, quel que soit bilan on, hara haa ɗoo e gooto. Haa dey haala inneede ɗoo hannde kamɓe tigi ɓe reconnaissi 56 mayɗo. D'autres sources nous parlent de 300. Hara ko gooto nun pet. Et j'apprends que tournoi maɓɓe mo ɓe woni e waɗde on Haute Guinée, Sigiri on ɗon no continue. Jooni non, ko honɗum woni lanndal an ngal? Ɓay mi innii ko yen ɓenndin hakkil. Mi yi'i e nder mayɓe ɓen ton hino inna woɓɓe ko iwɓe Senko, woɓɓe ko iwɓe Kurusa, woɓɓe ko iwɓe Keruwaane, kala ka ɓe iwriri. Mi lanndori on Alla. Ko ɗon naɓunoo on e o ballon? Lanndee ɗum ɗoo hoore mon, ko ɗum naɓunoo on e ko CNRD organise? Mi lanndike on fii Alla. Ko fii on yaw yi'on ballon nden nde tawata on yi'aali haa hannde? Kaa ko fii on yaw supporter on ɗin équipeji ɗi annduɗon ko ɗin équipeji woni e yaade représenter en ka CAF, maa ka CAN, maa ka woni wo, maa ka Coupe du Monde? Baada auzu billahi mina sheytaani rajim, mi yeetinoke en ɗoo ñannde goo. Min ni, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Hulee bone, hulee tana. On mo tawatee si o arii, o juurotaako e ɓen bonnuɓe ɓen tun. Warin ko o ɓurata juuraade e mun, ko ɓen tawɓe ɓen ɓe bonnaa, kono ɓe ari ɓe jooɗodi e bonnuɓe ɓen. Alla no kambani ɓe. Mi alaa jonnude ɗoo innde gooto en particulier, haa mi ƴetta mi waɗa laɓi kin e nder barme maɓɓe on, mi ɓurta muynutude ɓe, ɓe tawata siɓɓe mum maayi e mum. Kono an musiɗɗo o mo tawata siɗɗo mum maayi e o stade ɗoo, ko honɗum tigi tigi siɗɗo maa on yahatnoo e ɗum ɗoo? Mi lanndike ma. Ko ɗum waɗi si mi inni ko mi aru tintoɗen ɗoo. Parce que en alaa yaggude han jooni, en alaa faamude. CNRD no waɗde propagandeji ɗi tawata ko image ɓe woni e ɗaɓɓa. Ko liveji jelu mi waɗi ɗoo mi yeeti e min ni woɗe kala ko CNRD woni e waɗude. Ɗum ko fewndo taw wonno waɗde Labe. Min ni si a ɓatike, a wallitike organisation ko ɓe woni e waɗude ɗoo, si tanaa on arii an kadi a heɓay geɓal maaɗa ngal. Yiltito ka vidéoji an. Ko Alla waɗi parce que wooduno ɓen tawɓe, ɓe fewtuno Alla, ɓe torii mo, ɓe inni Alla yaafano men. Alla tan nanngitir men ka yimɓe amen goo woni e waɗude. Ko ɗum waɗi si o tanaa waɗɗo Zérékoré ɗoo, o waɗaali Labe. Kono ndaaree ko honɗum wannoo kadi Maamu. Ko honɗum waɗi Telimile hay neeɓaali ɗoo kañum kadi. Telimile, il y a même pas longtemps. C'est-à-dire, CNRD no haani faamude goɗɗum. CNRD no haani ka uddita gite ndaara. Faama kala ka ɓe yurni hoore ko tanaaji woni e waɗde. Kala ka ɓe fokkintini puusugol ko ko ɓe faalaa waɗude ɗoo, Alla no sakkaade ɓe, Alla no hollude ɓe wondema ko ko fokkinti. Ɗoo le taw, siwde siwaa hay huunde waɗaali taw. Jusqu'ici, CNRD gaynaali taw hunaade ko ɓe faalaa ko. Comme par hasard, o stade ɗoo, fewndo ɓe wonno e waɗde discours ji maɓɓe ɗin ton, no ton ka organisateur ɓen wi'i, sabu ko ko woni e hiɓude ɗoo, ɓe heɓii succès, ɓe heɓii kamɓe ngi mobilisation wi'i ɗoo fow, ɓe torike mo kanko Mamadi yo présente comme candidat. A innay haa ɓe uddita hunduko on, ɓe wowla tun tanaaji ɗin ala juuro e hoore maɓɓe. Mamadi, s'il te plaît, écoute-moi. Écoute-nous. Écoute les voix qui te parlent. Réfléchis un peu. Regarde-toi. Regarde autour de toi. As-tu fait attention un peu? As-tu saisi le message divin, celui que t'envoie ton Créateur, le vrai maître, le vrai président, le vrai général? Je parle de Dieu. Je ne parle pas de ces Lakoudou. Je ne parle pas de qui que ce soit autour de toi. Je te parle de toi. Si tu t'es regardé et si tu as regardé des messages que t'envoie Dieu. As-tu fait la remarque que depuis que tu es arrivé, c'est malheur sur malheur? Mais il y a une chose qui saute aux yeux. C'est qu'à chaque fois que tu essayes de poser le jalon, que tu pousses vers cette candidature que tu veux faire, tu as un mur qui se dresse devant toi, et puis c'est une calamité, c'est un drame, c'est une tragédie. Et là encore, tu n'as même pas ouvert la voix et la bouche pour dire aux gens ce que tu veux faire. Là, ce ne sont que les prémices. Déjà, regarde. Si le bilan de cette bousculade s'arrêtait à un seul mort, comme c'était le cas dans le même stade encore, lorsque c'était le 8 mars, il y avait eu deux décès, deux petites âmes, deux enfants encore. Parce que c'est là que tu avais fait le départ, le coup d'envoi de ce projet que tu avais. Dieu t'a envoyé un signal pour te dire, si toutefois tu te lances dans ce projet, il y aura des morts. En ce moment, c'était deux. Vous avez pris en charge l'une des victimes pour essayer de la sauver. Deux jeunes âmes, des enfants qui n'avaient rien à voir avec la politique. Là que vous avez décidé de défier la pesanteur, vous avez décidé de défier tout le monde, le bilan pour le moment, vous l'avez reconnu, 56 morts. Si tu t'étais arrêté à ton projet, lorsque tu as vu ce premier décès, ces 56 morts auraient pu être sauvés. Là, on parle du bilan officiel que vous avez reconnu. Mais un instant, il y a un procès qui vient de se tenir, celui du 28 septembre, où encore dans un autre stade, comme par hasard, des citoyens guinéens avaient décidé d'envoyer un message à un autre militaire comme toi qui voulait défier la volonté populaire en se présentant comme candidat. Là, c'était des politiques qui avaient appelé la masse pour que cette masse vienne dire non. Là, vous vous êtes arrangé pour ne plus qu'il y ait de contestation. Vous avez interdit toute manifestation sur la voie publique, y compris les réjouissances sportives, toute activité, toute mobilisation liée à toutes sortes d'activités sportives, vous l'avez interdite. Contrairement à ce que ces militaires-là du CNDD avaient fait, vous, vous l'avez fait plusieurs mois auparavant. Plus précisément depuis le mois d'avril 2022. Vous avez décidé d'interdire toute manifestation. 2 ans plus tard, vous vous arrangez à ce qu'il y ait cette manifestation où on parle officiellement du même chiffre qu'il y avait eu en 2009. 50 et quelques. Les organisations de la société civile parle de 100 et quelques morts. Là encore, comme par hasard, on ne parle même pas de 150 morts, mais on parle d'à peu près 300 morts. Ça ne te dit rien, Mamadi ? Aujourd'hui, rien que ce bilan te donne à la justice. Ce bilan-là, là encore, tu n'as même pas encore fait acte de candidature. C'est seulement ce que tu as voulu faire comme fête pour masquer ta volonté, pour faire croire que ce sont les populations qui veulent te soutenir. On parle déjà de 56 morts. Vous-même, vous l'avez reconnu, ce bilan. 56. Vous, ça, ce n'est pas des sources indépendantes qui le disent. C'est vous, et vous dites provisoire. Alors qu'en 2009, on disait que le bilan officiel et final était de 56 morts. Comme par hasard. L'histoire est têtue, hein ? Alors, à ton avis, tu penses pouvoir t'en sortir ? Tu penses que ces personnes-là qui ont organisé ce tournoi et qui ont fait ce gala, ces personnes-là, quelle est leur différence avec le capitaine Moussa Dadis Camara qui avait eu autour de lui des personnes qui lui disaient : « Ce ne sont qu'une poignée de personnes, ce n'est qu'une petite ethnie, ce n'est qu'un groupe de personnes qui sont contre toi » ? Mamadi, tu iras devant la Cour pénale internationale. Et ça, c'est dans les jours à venir, là. Parce que déjà, tu as dépassé de loin le bilan de 2009. On sait qui sont derrière toi. Ou du moins, ceux qui étaient derrière toi. Parce que eux-mêmes commencent à constater qu'il s'en est de trop. Tu as deux choix. Tu continues pour que tu meurs et que tu n'aies même pas de justice. Là, ce sont les gens qui sont autour de toi qui se chargeront de toi comme ils ont voulu le faire avec le capitaine Dadis. Ou tu t'arrêtes là pour présenter des excuses au peuple de Guinée et tu traduis ceux-là qui veulent t'induire en erreur. Ceux-là qui prétendent être tes amis, ceux-là qui seront devant la barre comme ils l'ont été pour le capitaine Dadis pour dire : « Non, ce n'était pas nous. » Sauf que là, tu n'auras pas les mêmes excuses. Parce que là, le capitaine, lui, on lui a posé la question. Si toutefois c'était à refaire, allez-vous tenter d'entretenir ce flou comme vous l'aviez fait ? Il dit : « Si c'était à refaire, j'allais organiser les élections et partir. » Là, ce message-là, il était adressé à toi, Mamadi. Rien qu'à toi. Et ce n'est même pas le capitaine qui t'a envoyé ce message. Tu poses la question au capitaine, il te dira que ce n'est pas lui qui a prononcé cette phrase. Cette phrase lui a été dictée par le Seigneur pour que celui-ci te parle. Afin que tu comprennes que le pouvoir, il est éphémère. Seul Dieu a la puissance et le pouvoir indéfini à la fois. Ce que tu as là présentement, c'est une portion de ce pouvoir-là que Dieu t'a confié. Il ne t'a même pas donné. Il te l'a confié. Et le jour où il l'arrachera, ça va être de manière brusque. De la même façon qu'un petit matin, tu es venu l'arracher des mains de Alpha Condé. Tu te rappelles ? Si toutefois, une petite sonnette pouvait sonner chez lui cette nuit-là pour qu'il comprenne que tu venais, il aurait pris des dispositions. Sauf que le pouvoir, il s'arrache. Sa venue, elle se prépare parce que c'est Dieu qui l'annonce et qui l'envoie. Il la donne. Il donne ce pouvoir à qui il veut, mais il l'arrache à qui il veut. En réalité, il ne donne pas, il confie. Parce que le pouvoir n'est qu'à lui. C'est pour lui, c'est son exclusivité. Et lorsque toi, tu penses avoir eu le pouvoir, non seulement tu n'as ni la force, ni le pouvoir. Il y a quelque temps, la junte avait la force. Il y a quelque temps, le groupement des forces spéciales avait la force. Cette force, elle n'existe plus. Regarde autour de toi, Mamadi. En âme et conscience, fais cette rétrospective. Essaye de voir. Est-ce que tu étais l'homme fort que tu étais il y a quelque temps ? Est-ce que tu étais l'homme serein ? Est-ce que tu es l'homme serein que tu étais il y a quelque temps ? Non. Chaque matin, tu sens ton pouvoir en train de te quitter. Chaque matin, tu sens ta faiblesse. Chaque matin, tu sens qu'il y a quelque chose qui est en train de t'abandonner. Comme une lumière, tu sens qu'elle est en train de s'abaisser. Tu sens qu'elle est en train de perdre d'intensité. Tu sens qu'elle est en train de s'effondrer. Mais dommage, Pharaon a été plus têtu. Il a poursuivi un groupe de personnes, il les a vus aller jusqu'à être face à la mer. Dans sa folie, dans son arrogance, il a dit qu'il faut qu'il les rattrape. La mer s'est fendue. Il a su que ça, ce n'est pas un pouvoir magique. Il a compris qu'il y avait plus fort qui était en train de guider ce groupe-là. Mais toujours dans sa bêtise, dans son arrogance, dans son entêtement, il a dit : « Je vais les poursuivre. » Ce groupe-là a traversé la mer, du moins a traversé cette falaise, il a traversé cette vallée. Là, Pharaon avait le choix de continuer ou de s'arrêter, à défaut de reculer. Il a choisi de continuer. En tout état de cause, voyant de manière flagrante qu'il était en train de faire affaire avec plus fort que lui. Lorsque le groupe est rentré dans la mer, Dieu a ordonné à la mer de se refermer. L'histoire s'arrêta là pour lui. Tu es là aujourd'hui face à la même mer, où tu as la possibilité de t'arrêter à défaut de reculer, ou tu continues comme l'avait continué Pharaon et tu vas tomber dans l'abysse. La mer se refermera sur toi, comme elle s'est refermée, comme elle s'était refermée sur d'autres. Écoute-moi. Je te tutoie pour que tu comprennes que tu n'es que l'ombre de toi-même, Mamadi. Tous ces messages, une personne douée de sens devait comprendre que c'est un avertissement. Là n'est pas encore. Tu vois crescendo ? Tu n'as même pas fait 5 ans. Tu as sur le compteur près de 500 morts. Rien que toi. C'est-à-dire que tu as un bilan qu'aucun autre chef d'État n'a eu à date. Et la Guinée va rentrer dans le record, dans le livre de Guinness, pour avoir eu le plus grand bilan dans un stade. Et là, on ne parle pas d'une compétition ni régionale, ni africaine, ni internationale. Il s'agit d'un gala qui porte ton nom. Ça va rester dans l'histoire. Qu'un tournoi portant le nom d'un général venu au pouvoir par effusion de sang, donc qui a tué des soldats réguliers, des frères d'armes comme lui. Ce tournoi-là, il y a eu des gamins qui sont morts. Imagine si c'était ta fille qui faisait partie de ce bilan-là. Imagine que ça soit Lansana, ton petit, né là. Tu t'imagines un beau jour que ce garçon-là périsse dans une bousculade ? Tu t'imagines la douleur de Fanta Gbé lorsqu'elle apprendra que ce bout de chou-là, cette viande-là qu'elle a portée pendant 9 mois, dans la douleur qu'elle a enfantée, et qu'on lui dise un beau matin ou un beau soir qu'il y a eu une bousculade et que son enfant est resté là. Tu t'imagines ? Mamadi, est-ce que tu t'imagines la douleur de toutes ces mères ? Et maintenant, tu t'imagines la colère, la tristesse et la malédiction de toutes ces mamans-là contre toi et toute ta progéniture. Tu t'imagines, tu es en train de jeter un mauvais sort à toute ta progéniture, à toute ta famille, pendant sept générations. Tu as vu ce que Sékou Touré est en train de traverser aujourd'hui ? Mohamed Touré n'a rien fait de mauvais. Mais aujourd'hui, il est en prison. Pourquoi? Parce que son père a laissé un mauvais sort à sa famille. Sa fille, feu Aminata Touré, que Dieu ait son âme, elle était sur une très bonne trajectoire. Regardez comment elle est décédée, morte comme ça, raide. Est-ce que tu t'es une fois posé de questions pourquoi ça? Mamadi, ressaisis-toi, réveille-toi. Arrête-toi. Comprends le message qu'on t'envoie. Comprends que tes ennemis sont autour de toi. Mamadi, saisis la lettre. Décrypte le message. Comprends que tu es déjà à l'arrêt. Comprends que tu es au terminus. Il ne te reste qu'une seule porte à ouvrir. Celle-là qui te laissera la vie sauve. Fais arrêter toutes ces personnes qui ont organisé ce tournoi. Fous-les en prison. Remets-toi à la justice pour que cette justice te juge. On ne parle plus d'organisation. Tu es disqualifié d'organiser une élection, même une élection locale. Tu n'as même pas la crédibilité de l'organiser. C'est vous qui disiez, par la voix de Ousmane Gawal, qui est l'un de tes pires ennemis, que c'était les politiques qui appelaient des enfants dans la rue. Est-ce que tu as regardé ces victimes? Est-ce que tu as regardé l'âge de ces enfants? Et ce sont ces enfants-là qu'ils ont manipulés pour leur dire : « Allez au stade, allez remplir pour que Mamadi voie la foule. » Les mêmes choses que vous êtes en train de dénoncer, les mêmes choses que vous dites venir combattre, vous les faites à outrance. Mamadi, est-ce que tu jouis de ta faculté? Mamadi, est-ce que tu as vu ces images? Depuis quand on jette du gaz lacrymogène sur une population désarmée dans un stade coagulé, exigu? C'est ça que tu as appris à tes forces de défense et sécurité? Tout ça pour sauver des officiels. Pour que les officiels échappent aux coups de gaz, aux pierres. C'est ça un pouvoir? On sauve le chef, tant pis pour la population. C'est ça. Voilà ce qui justement t'a exposé à La Haye. Crime contre l'humanité. Ta garde a tiré sur des enfants innocents du gaz lacrymogène, alors que leur devoir c'était de venir les secourir. S'il fallait casser le mur pour qu'il y ait une ouverture pour que ces enfants-là sortent, c'était ça le devoir de tes forces de défense et de sécurité afin que des vies soient sauvées. Qu'est-ce qu'ils font? Ils ferment la porte, ils barricadent, ils envoient du gaz lacrymogène. C'était un crime prémédité. Et cela figurera dans la plainte qui sera déposée contre toi au niveau des juridictions supranationales. Mamadi, tu n'as aucune chance de t'en sortir. Tu es maintenant à dépassement du capitaine Moussa Dadis Camara. Là, tu as dépassé le Rubicon. Si la raison pour laquelle le capitaine était traduit devant la justice, parce qu'il y a eu 150 morts en une journée, et là, tu n'as même pas encore annoncé ta candidature, il y a près de 300 morts. Ça veut dire que tu as doublé le bilan du capitaine. On n'en parle pas. On est en train de banaliser ce que tu viens de faire. Mais non, ce n'est pas banal. Ce n'est pas banal. Et c'est là que nous interpellons ceux qui sont derrière toi. Ces militaires qui sont en train de te couvrir du côté de la France. Qu'ils comprennent qu'il en a fallu de peu pour que le capitaine soit envoyé à La Haye parce qu'il y a eu un bilan de 150 morts. Là, tu as utilisé des enfants. Parmi les victimes du 28 septembre en 2009, il n'y avait pas d'enfants. Il n'y avait que des adultes. Là, toi, pour avoir utilisé des écoliers, pour avoir des images à Kindia, à Labé, partout, Dieu vous a mis sur la place publique. Il vous a exposé pour que le monde entier comprenne le secret qui était derrière ces foules que vous voulez vendre à l'opinion internationale. L'échéance approche. Il faut montrer à la CEDEAO, il faut montrer à l'Union africaine, il faut montrer à tes amis de la France que tu as le soutien de la population, que tu es populaire. Voilà pourquoi tu as rempli un stade. Un peu à la malienne, un peu à la burkinabé, un peu à la nigérienne. Les juntes ont fait recours à cette stratégie à un moment donné. Mais aujourd'hui, regardez l'impopularité de ces militaires au niveau de ces transitions. Toi, tu n'as même pas cette petite once de popularité qu'ont ces militaires. Tu veux forcer la situation. Voilà là où ça t'a rendu. Tous les médias internationaux ne parleront désormais plus de ce que tu as organisé comme Miss Guinée, ne parleront plus du branding, ne parleront même plus du Simandou. Tu as vu ce que Dieu t'a fait? Et ce châtiment n'est qu'une petite, petite once de ce que Dieu te prépare. Ça, ce n'est que l'avertissement. Ça, ce n'est que le coup d'envoi. Tu n'as même pas idée de ce qui t'attend. Mamadi, ce message était pour toi. Maintenant, je vais basculer en pulaar. Ko mi faalaa on yeetaade, Alla addanii en ɗoo mbaaju wonande ɓen taskotooɓe nana. Yo Alla hinno yaafo kala ɓe mayɓe. Kono on yiiɗo on anndi CNRD ko mi wowlanno on, ko mi inni ɓe ɗaɓɓude, ɓe soodude image ji, wota on yoɓato ɗon. Hannde ɗoo kala ɓe yawɓe maayoyi e o stade ɗoo. C'est vrai, hari Alla hoddirinno ɗum ɗon. Hari ko ɗum ɓe nodditira. Kono hannde ɗoo on faami si CNRD noddi, si on nootike on ari nootagol halakuyee mooɗon on. Parce que ɓee ɗoo fof ɓe halki. Si min ni non ɓe halki, wota on ƴettu haala an kan ka wi'ugol Alla halkii ɓe. Kon ɗum woni halakuyee. Ko tuma neɗɗo on o maayi, ko ɗum Alla on si o daali, "Kullu shay'in haalikun illa wajhuhu." Ko woni kon fow ko halkotoo ɗum, ko woni kon fow ko muloojum, ko woni kon fow ko lannoojum, sinaa yeeso makko kon kanko. Donc, si innaama halakuyee, wota on sikku ka senngo arirgol ngol tun wi'a ko négatif. Ko ko waɗi ɗoo kon, ko mbaaju. Jentitee ko mi wowlanta on kon ɗoo. Nanee, jaɓon, faamon. Anndon men alaa hadde ɗoo men jooɗoo tun men wowlana on fii ɓay meɗen faalaa wowlugol. Woɗɗitee CNRD ka bare feetundu woɗɗitetee. Ko aaya Qur'aan mi woni on e yewtude. Hulee on bone mo tawata si o arii, o meemataa bonnuɓe ɓen tun. Woɗɗitee CNRD, woɗɗoɗon CNRD. Mi sakkitora yewtere nden honɗum? Fewtugol ɗoo Ligue Islamique on. Fewta ɗoo Secrétariat des Affaires Religieuses on. Hari haa hecci hankin ɗoo, haa hankin ɗoo, ko yimɓe wonanoo tooñeede. Secrétariat des Affaires Religieuses on fanka bude, omba gite muuɗum, fanka bude faamina yi'aali. D'accord. Kono hannde ɗoo en hewtii ka tawata ko Alla tigi wonaa tooñeede. Ko Alla tigi wonaa feneede bakee e muuɗum. Ko Alla tigi wonaa ƴetteede bakidee e kon ko tawata o ɓattodaa e mum few. Hiɗon jooɗii. On nanii ɗoo ka goɗɗo faamini wondema Alla wowlay goɗɗum, o yiltoo o firta. Hiɗon jooɗii ɗon waɗde khutbaaji, hay si ko ɓarindagol kon ko o wowli ɗon o waɗaali. Ko billahi alladhi nafsi biyadihi. Ko ko deƴƴuɗon ɗoo, Alla lannditoyto on ɗum ɗoo. Alla kadi nanngitiray on ɗum ɗoo ka aduna taw ka wuuruɗen ɗoo, fii yo fow yi'u jannga e mooɗon, wondema on jooɗike, o yi'i Alla hino tooñeede, fenee e hoore muuɗum, o jaasini, alors que hiɗo waawno waɗugol hay si ko ɓuri e fanɗude ko wowlugol. On nanii ko Makanera wowli ɗoo ko. Alors que non Alla o wowla o firti. Ko ko o wowli kon o ɓurti arde o tabintina. Ngal misal ngal o ƴetti ɗon ka toŋugol beere. Alla haa hande taginaali beere. Haa hande. Ko e étape ji tati. O ari haa o tabintini non hande kadi, o toŋi hande kadi, o hirsi. Aranun ɗun, o atii wiide beere nden hino mari ko moƴƴi, hino mari ko boni. Kono ko boni kon e mayre, ko ɗun ɓuri ɗuuɗude. Si goɗɗo inniima kii lekki ɗoo, hiki moƴƴi, kono hiki boni, kono ɓurɓe e ƴettude ki ɓen ɓe maayo. Haray ko lekki ko fii yaa ƴettu ki wowliranoɗaa, kaa ko fii yaa woɗo ki. Lekki addee. Inne hino kii lekki ɗoo. Sa ƴettii ɗi ko lekki tension. Ki waawi ñawndude tension on, hiki waawi ɓeydude tension on. Ko ɓuri kon non, ƴettuɓe ki ɓen ɓurɓe e ɗuuɗude ɓen, ɓe ƴettuno ki tun tension maɓɓe on ɓeydii. Ko fii yaa ƴettu kin lekki on ɗo wowliran maa, kaa ko fii yaa woɗo kin lekki. Alla autorisaali. Ɗimmun ɗun o aroyi o inni, hey yo onon gomɗinɓe. O innaali dey onon yo yimɓe ɓen fow, onon yo gomɗinɓe, tawɓe ɓen hiɗon gomɗini Alla. Wota on ɓado julde nden si hiɗon suli haa wowlon kon ka tawata feewaa. A anndii ko julɓe ɓen fewtaa. A anndii kadi si hiɗa teni e julde nden, hiɗa faalaa rewde Alla. On tuma non annditen, hari julde nden naa waqutuuji 5 woodunoo. Hari ko waqutuuji capanɗe woodunoo. Sinnaama e nder ñallal ngal, wota ɓado julde nden, hiɗa faalaa non rewde Alla. Est-ce que a memay nden beere? Ko fii wota memu nden beere Alla innuma. Ɗun ɗon no wayi wa si innaama, wota ɓato sonnaajo maaɗa on si mo weelaa. Wattideɗaa e makko e nder suudu, himo hoori. Sa innaama ta memu mo himo weelaa, jooni non o hooruɗo ɗoo o hino haari. Ko fii wota memu mo wowlanaɗaa ɗun ɗon. Sinaa ɗun ɓe accayno hara naa suumayee ɓe wattida on e nder suudu. Donc Alla ko faandii ɗon kañun kadi, kala on tawɗo hino faalaa wonde gomɗinɗo, no faalaa waɗude julde nden, wota o memu beere nden, parce que a memay nde tun sulaa. Sa sulii le a waawataa juulude. Ko yaa suɓo hakkunde rewugol Alla ngol e wonugol ngol on mo rewata. Ko ɗun Alla woni ko yewtu maa ɗon. Ɓay o ndaarii o tawii han jooni no woodi ɓen wonɓe awa mornaade wakkiloo jooni sulugol ngol, hara yahaali juuloyi, ko on tuma non o addoyi décret final on. O inni ko ko wi'etee khamr e maysir, ko rijsun, ko suɓe. Fajtanibuuhu. Woɗɗitee hannde kadi, donc o toŋi, est-ce que gibi ka fuɗɗoode o change discours makko? Si goɗɗo arii jooɗike nangi wi'ugol wondema Alla tigi change texte makko, yeetee lan kon ɗon change e ɗun ɗoo. Hari Alla hino autorisé ka fuɗɗoode. Jooɗee ɗoo onon ka secrétariat des affaires religieuses. Men tooñaama, on immanaaki men. Men immanike hoore amen. Alla tooñaama, on immanaaki mo. Si Alla immanike en, memay on onon kadi. Naa bonnuɓe ɓen tun Alla memata. No waɗiri ɗoo non ka stade, ɓay yawnooɓe ɓen ɗon fof, ɓe wonataa lanɗo, ɓe yahataa ɓe vootoya, kono o yii ka ɓe maayi ɗon. Alaji Ibrahim, Alaji Mamma Saliou, e kala wonɓe ɓen ka secrétariat des affaires religieuses. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wa ha antumul an amama Allah. Wa sami'tum wa ra'aytum ma yuqalu ala Allah. Buhtanun wa kadhibun. Walakin ikhtartum an taskutu. Fallahu shahidan alayna. Wa sayahkum. Wa hukmuhu qarib. Wa satarawna madha fa'altum. Sawfa yahilu ghadabuhu alaykum. Wa sawfa ya'khudhukum akhza azizin muqtadir. Haray miɗo daraade ɗoo. Mi torike Allah yo yaafano lan kon ko tawata mi falji e yewtere an nden ɗoo. Wota o jogitoro lan kon ko tawata mi siccii ɗoo. Yo o annditu Wondema ko en jiyaaɓe makko, ko en bonnooɓe, ko en faljooɓe, en timma. O jogoroo en yurmeende makko nden. Hara o jogoraaki en bonnereeji men ɗin. Wota o nanngitir en kadi ko woɓɓe woni e bonnude hakkundeeji meɗen. Yo yawtan en, o yaafanoo en, no woniri non himo fodi ɗi na'i. Ud'uuni astajib lakum. Udhkuruuni adhkurkum. Ko ɗi nayi o fodunoo. Wala in shakartum la azidannakum. Ud'uuni astajib lakum. Udhkuruuni adhkurkum. E kañum kadi ka wi'i ɗon ko o lettataa en fanni manti no woodi e meɗen ɓe wonɓe e insinaade. Mi yeggitii aayawal ngal no ngal ardiri non, hingal échappé mi ɗo seeɗa. Kono haray en torike mo kanko Allah. Yo o yawtan en, o yaafanoo en sabu woɓɓe e meɗen ko woni e insinaade ka makko. Wota o jogitoro en ka woɓɓe e meɗen woni e bonnude. Yo o yiltu ɓe e ngol laawol, o danda en enen ooñaade jokka ngol laawol maɓɓe ɗon. Yo o tabintin en e ngol laawol makko focciingol feewungol. O danda en yawgol e ngol laawol makko aaliingol. Ya Rabbal Alamin. Haray yo Allah yawtan yaafano kala ɓe faatiiɓe ɗo. Mi fillitoo kadi fahin ko mi wi'i kon. Si CNRD noddii ka noddi woo, wota on ɓato. Annditen non wondema en gaynidiino e ko innetee transition. En gaynidiino e kala ko wi'etee autorité. Woɗɗitee kala ko wi'etee meerente. Mi yiɗe balɗe ɗo hiɗon partage ko ko feƴƴi e on miss ka wi'a miss ɗo. Son annduno CNRD ko woni e manipilde on kon, on woɗɗitotono hannde ɗo ka CNRD woni e ɗaɓɓande en ɗii bakkatuuji e ɗii goopi ɗi tawata sanamuuru ƴettaama waɗaama symbole meɗen. En jooɗike en fanki. Jooni non ko rewɓe ɓen tigi woni e ɓooreede yahee weeɓitee e hoore jamaa on e hoore aduna on fop. Ko tawnoo hari hankin ɗoo non ɗun acci. Ɗun ɗoo fow hiɗen jooɗii ɗen fanki. Secrétariat des affaires religieuses on hino reeni ɗun ɗoo fow. Mi torike Allah, yo o nangu on, onon tawɓe ɓen hiɗon anndi goonga on salii wowlude mo. Yo o nangu on ndangande nde tawata on fuutotaako e muuɗum, ya Rabbal Alamina. Miɗo monani on haa hatti, parce que onon hiɗon anndi goonga on, hiɗon salii mo, hiɗon ɓuri ɓe wowlaaɓe fii mun ka suuratu Fatiha. Hiɗon anndi goonga on haa salii, haa hatti, hiɗon salii mo jokki laawol ko, parce que ko intérêtji mooɗon woni ko jokkuɗon. Torike Allah e wonu ballo meɗen hawrindina e sawaba, yo yawtan en yaafano en, o yaafanan mi kon ko tawata haray mi ooñike ɗo e mun. Amin ya Rabbi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.